Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Wansurna ya Allah. Wa li ikhwanina min Palestin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Wansurna wa ikhwanana min baladil Palestin. Wa ahlikil kafarata wal musyrikin. Wa ahlikil kafarata wal yahudin. Aina ma kanu wa kana kainu fi ilmika ya rabbal alamin. Innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Jabbar, ya Qahhar, ya Zal Batsy Syadid. Khudz haqqana wa haqqal muslimin mimman zalamana wal muslimin wa ta'adda alaina wa alal muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farij ala ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma ghfir li jami'i ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aina ma kanu wa kana kainu fi ilmika ya rabbal alamin. Nyang geutanyoe hormati, lagi geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, Abu Raja Imum Syik Keumasjidan, kebanggaan masyarakat Panggôi dan segenap mandum gurée-gurée geutanyoe, gurée-gurée banmandum nyang na di gampông Bukét Panggôi Indah nyoe. Seumoga mandum gurée dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, dalam maghfirah Allah fid dunya wal akhirah. Nyang geutanyoe hormati, lagi geutanyoe muliakan, bandum teungku keuchik nyang na dalam kawasan Bukét Panggôi nyoe, para teungku imum gampông, para imum dusun, para tuha peuet, tuha lapan, para peumuda, para panitia peunyelenggara acara nyang mulia nyoe, di malam nyang mulia nyoe, seumoga geutanyoe bandum neubalaskan lé Allah dengan bermacam kebajikan, baik di dunia dan juga di akhirat kelak. Terima kasih kepada mandum para donatur, para simpatisan, kepada muslimin dan muslimat yang telah memberikan dukungan. Yang pertama, untuk perayaan penyambutan hari kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak thon nyoe 1445 Hijriah, dan juga kepada mandum para simpatisan, para donatur, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe nyang ka ikut ambil andil, mengambil bahagian menurut kemampuan geutanyoe masing-masing dalam acara tabligh nibak malam nyang mulia nyoe, yaitu di Desa Bukét Panggôi Indah. Apapun nyang ka lheueh geutanyoe berikan, berupa uang, pikiran, dan harta benda yang lain ataupun makanan, semoga neubalaskan lé Allah dengan ribuan kebajikan, baik di dunia dan juga akhirat. Terima geunaséh Kamoe ucapkan kepada mak para yatim, keluarga para yatim nyang ka neupeuizin aneuëk droeneuh neulangkah keunoe u teumpat nyoe siat, karena kami membutuhkan doa mereka, karena kami butuh senyuman daripada makhluk nyang neutitip lé Allah dalam dunia nyoe, ayeue mata Rasulullah, senyuman bagi mereka, keampunan bagi kita. Ketenangan bagi mereka yang geutanyoe berikan semampu akan Allah Ta'ala balaskan dengan janji yang mulia, dakhalal jannah ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih ulôn tuan kepada mandum panitia, para pemuda yang telah berdiri pada barisan depan bak acara yang mulia nyoe. Terima kasih kepada mandum masyarakat, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, pimpinan dan geutanyoe banmandum nyang ka neupeureumpok pribadi lôn deungon aneuëk miet nyoe, disinoe kheueh lôn tuan mengucapkan ribuan terima kasih, karena meunyoe lôn jak keudroe keunoe u Panggôi, hana lôn tupat pat lôn seutôt. Hana lôn turi nyang teuh ureuëng, teutapi beureukat bantuan ureuëng droeneuh, alhamdulillah, meureumpok lôn siat deungon awak nyoe paleng kureueng sebelum ajal menjemput. Saya telah menjalani walaupun sedikit amanah Baginda Nabi Muhammad, neuyue geusuek ulée aneuëk yatim. Alhamdulillah, ngon kerjasama yang baik, lôn juga malam nyoe mendapatkan bahagian daripada ureuëng droeneuh. Lôn jak keunoe karena saya ingin bergabung dengan orang-orang baik. Kon lôn nyang gét, ureuëng droen lah nyang gét. Kon lôn nyang peumurah, tapi ureuëng droen lah nyang telah bermurah hati dengan hamba-hamba Allah. Lôn jak, yang pertama, janji pribadi lôn, walaupun itu bukan nazar, sisa usia yang Allah Ta'ala bri, kadang siminit, sidetik, 2 detik ke depan. Karena hana tatujan pajan Allah neuutuskan sang pencabut nyawa, maka saya coba mencoba mengejar masa yang ada, walaupun lelah, macam lah, sakit, han sép watée, tetapi Allah ka neupeuteuntée na udeb, na maté keu beurangkasoe. Untuk mati kon sakit, tidak mesti dilalui oleh kesakitan. Untuk terjadi kematian, hanya syarat utamanya anda, kita masih mendapati kehidupan. Syarat udeb maté. Taulang sigoe treuk, meunyoe mantong udeb, berarti nyang na ikeue tanyoe maté. Allah hana neumeujanji keupada geutanyoe udeb di masa nyang akan datang. Jangankan untuk tahun depan, untuk singoh beungoh pih hana jaminan. Hana jaminan tanyoe udeb. Nyang na, nyang ka lheueh neujamin di Allah, kon udeb, maté. Kullu nafsin za'iqatul maut. Anda hidup, anda berhak didapati oleh kematian. Maka nibak malam nyoe, semoga Allah, lôn mohon bak Allah, bék neupuroh lôn daripada barisan pengkhianat. Semoga Allah menerima lôn dan geutanyoe banmandum dalam barisan ibadan shalihan, ibadan taqiyan, dan geutanyoe mandum neuakui oleh Rasulillah, kita bukanlah pengkhianat yang menghalang-halangi mulusnya berjalan kehidupan dalam bingkai syariat seulama geutanyoe tatinggai di ateueh bumoe Allah. Bak malam nyoe, sebagaimana nyang ka lheueh lôn ikrarkan secara pribadi, saya kembali membuka donasi, artinya mengajak yang menjadi panitia adalah Barisan Muda Umat ataupun BMU. Lôn selaku ketua umum harian, Ayah di Jeunieb, ketua Huda, Ayah Sop, selaku yang mendirikan Barisan Muda Umat, baroe lheueh acara raker tahunan BMU se-Provinsi Aceh di Pidie Jaya, tepatnya di kantor Bupati Pidie Jaya, maka ka tapeugét pengumuman, mulai malam baroe BMU mengajak muslimin dan muslimat di ateueh rhueng dunia yang masih setia dengan agama, yang masih tertanam kasih sayang dalam dada, untuk membuka mata, membuka hati, dan merasakan dengan kehidupan yang sedang gerasakan oleh umat Nabi Muhammad, bukan hari ini, tetapi sudah bertahun-tahun lamanya, khususnya saudara geutanyoe nyang na di nanggroe Palestin. Beuklam lôn hue celeng, celeng amal di Pidie, Kecamatan Kumban Tanjung, di daerah Pasi Lhok. Setelah hue celeng, alhamdulillah, lumayan meureumpok sumbangan. Tetapi para panitia tidak kepingin hanya sejumlah yang telah ada semalam. Neulakée izin bak lôn, Abiya, sumbangan nyoe hana kamoe pulang ilée, jeuet? Jeuet lôn peugah. Sampai pajan Abiya neubi watée keu kamoe? Nyang ka tapeugah, selama 2 minggu siang dan malam, BMU mengajak umat Nabi Muhammad yang masih setia dengan barisan jihad, hana pakat lé kubah péng teungku nyan. Meunyoe teubiet dajia keu soe taneuk meuseudeukah lom. Nyan mantong neuingat ikrée. Lôn kupeugah bak droe, kui droe neuhom na. Nyoe tameupicrok-picrok watée nyoe, meunyoe trok dajia na péng teuh miliaran, taneuk jak meuseudeukah, hana masjid nyang beurani meuneurima sumbangan nan teupeue. Gob sibok droe itu. Man pajan iteubiet dajia? Allah ka lheueh neupeugah dajia, Nabi ka lheueh neupeugah dajia nyan trok. Di saat agama Islam sudah dicuekin oleh masyarakat Islam, maka persiapkan kehadiran Dajjal dalam kehidupan kalian. Dan nyoe keuh nyang tanyoe rasakan uroe nyoe. Kegiatan agama, ka meupiléh-piléh ureuëng, ka meucéh-meucéh, seolah-olah nyan kon urusan geutanyoe, dan bahkan ada di kalangan umat Islam sendiri berbicara siang dan malam mencintai Nabi beserta umatnya, tetapi di balik daripada masa yang barusan dia ucapkan setia, dia berbalik arah, menyakiti, menusuk dengan duri kejahatan dari belakang. Nyoe malam nyoe, Ngku, inoe di panggôi nyoe, lôn sebenarnya u panggôi nyoe, watée jameun-jameun manyak-manyak lôn sering lôn jak keunoe. Lôn na keuluwarga almarhum bapak inoe, na pacut lôn, na pakcik inoe. Tetapi até lôn wét-wét, tingat-tingat lôn cit, até lôn gisa-gisa daerah panggôi nyoe hana kuturi lé teuh rumoh. Ha, cukup treb lôn seutôt hana meurumpok-meurumpok dudoe, ha, Allah Taala peuizin entah bagaimana neupeurumpok nomor kontak HP melalui masyarakat inoe di Panggui cit, watée pengajian lôn thon nyang ka u likot di daerah Aceh Timu. Watée jameun-jameun sering geumé-mé lé almarhum bapak lôn keunoe, neumé lé mak keunoe. Cuman óh watée dudoe karena kesibukan-kesibukan, ka hana trok-trok, na lôn lewat-lewat keunoe. U likot nyan na lôn jak. Bak binéh jih na, tetapi watée lôn ngieng hana kutupat lé. Nyang teuingat ku rumoh gobnyan toe ngon cot. Teuma cot nyan lheueh mantong aléh ka ipeutari. Hana tadong. Ha, Bang Samsul. Ha, pa geuh? Oh, gét. Ha. Alhamdulillah, ha, malam nyoe, nyoe trok keulayi, berarti entah hana lôn tudub lé, kon lé blaih thon, puluhan tahun sudah. Yang jelas ka lewat 25 thon leubeh. Ha, hana jak-jak, hana meurumpok jak, hai teuh woe-woe keudeh u Jeunieb, kadang u Palimbang na meurumpok. Kadang-kadang na neuwoe ureuëng nyan, lôn gohlom trok, trok lôn ka neuwoe ureuëng nyan. Karena maséng-maséng na keugiatan. Nyoe bak malam nyoe, padub teuma Nabi tajok, lôn nyang ka lôn peugét pengumuman dalam dua ga minggu nyoe, bék malée geutanyoe ngon Rasulullah, bék malée tanyoe ngon aneuëk manyak mirah nyang deuk. Lôn peugah bak awak nyoe beuklam, ka tulông peusapat siat gamba di Palestina, ngat tapeuleumah bak ureuëng syik geutanyoe nyang memang hana HP sajan geuh. Nyan bahagian kecil. Berbicara Palestina, berbicara Palestin, berbicara Suriah, berbicara Mesir, dan Mekah Mukarramah serta Madinatul Munawwarah, itu kita berbicara tentang peradaban manusia yang na dalam dunia. Artinya, di negeri itulah Allah memulai menetapkan pelan tapi pasti sampai dengan kesempurnaan peradaban manusia dalam dunia setelah Baginda Nabi Muhammad hadir dalam syariat ataupun dakwah Nabi Muhammad. Baru neupeutreun ayat lé Allah. Dari Nabi Adam ayat nyan hana neupeutreun-peutreun sampai trok bak Nabi Isa. Neujok keulayi, neujok ata nyan lé Allah. Nyan pih óh watée Nabi terakhir, tahun terakhir berada di dunia, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Watée treun ayat nyan, ureuëng Islam gohlom ada yang berani dihinakan oleh siapa pun. Watée geulewat ureuëng Islam, kafé itamong lam rumoh nyang jeuet teubiet. Kon poh teungku. Hana poh-poh ureuëng Islam nyoe, hana bingkeng-bingkeng, hana baki-baki tanyoe ureuëng Islam. Rasulullah tidak pernah mengajari kita untuk hidup anarkis, untuk hidup sebagai teroris. Merekalah yang menuduh Islam sebagai umat teroris. Nabi Muhammad nyang peugét HAM ateueh rhueng donya nyoe teungku, bék i kafé nyan lé peugah haba, i tanyoe nyang rab-rab hi kafé tapatéh tajipeugah. Kafé kon keunoe, tapi akai teuh meu Yahudi tangen. Lakée meu'ah bék neungieng nyang teulông dan kupeugah keudroe. Neungieng ateueh droeneuh. Rasulullah ka lheueh neupeugah watée prang-prang beureuji. 13 thon Nabi neudakwah. Meusineuk darah hana ru daripada kaum kafé, artinya ureuëng Islam hantom geupoh ureuëng kafé. 13 thon Nabi neusaba. Bermacam cacian, makian, hinaan, disakiti dengan segala macam, tapi Rasulullah hanya menangis. Neuklik Rasulullah. Para sahabat han geuteurimong, Nabi neupeugah saba. "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Watée umat Islam ka beungéh, Nabi neureudamkan, "Wasbir, innallaha ma'as sabirin." Teubeutôi jih meunyoe geuneuk lawan kafé nyan ka jameun ka abéh. Tapi hana geuyue lé Allah. Dakwah, pendekatan lisan lebih penting daripada kekerasan. Pajan barô mulai prang, lheueh jak Nabi u Madinah? Watée Nabi ka lheueh neubeujuang leubeh kurang 23 tahun, treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Para sahabat bergembira. Lafaz takbir mengguncang tanah Arafah. Karena treun ayat nyan teungoh wukuf. Nabi teungoh wukuf di Arafah beserta sahabat dalam buleuen haji. Nyan haji nyan geuboh nan deungon haji wada. Pakon neukheun haji wada? Lheueh woe bak haji nyan kheueh Rasulullah hana lé neuriwang neureumpok peubuet haji pada tahun nyang masa akan datang, karena Nabi geutanyoe ka wafeuet neuwoe bak Allah. Tok Abu Bakar teungku nyang hana klik. Mak, tok Abu Bakar nyang hana mo watée treun ayat nyan. Tok Abu Bakar nyang hana bergembira watée treun ayat nyan, Abu Bakar menangis sejadi-jadinya, cuman geujak musom bék hana mangat ngon ureuëng laén. Watée ka neuteupeue lé Nabi, Abu Bakar teungoh neumo, tapeugah singkat, Rasulullah karena neupeugah lé sahabat Abu Bakar teungoh klik, beudôh Nabi dari padang Arafah neujak seutôt tenda ataupun khaimah Abu Bakar. Beutôi Abu Bakar teungoh neuklik rhot ié mata ateueh tanoh, ka geucungké-cungké tanoh. Neucok aneuëk batée lé Abu Bakar ka neuceue-ceue tanoh, ié mata preb-prob rhot su meusikrek that. Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, pakon neuklik?" "Limaza tabki," kata Rasulullah, "kenapa kamu menangis?" Peue ka ujeuen na? Ya. Ah, botoh ju beurayeuk. Hanya hai meuhana itoh ujeuen raya pih dalam peuet piôh hék. Nah. Pakon neuklik, neutanyong lé Rasulullah. Pakon neumawa? Neujaweueb lé Abu Bakar, watée ka mulai teunang, putra neukheun lé Abu Bakar, "Wahai Rasulullah, bukan saya tak percaya dengan apa yang telah saya dengar, tetapi ya Rasulullah, lôn uroe nyoe lôn keuneuk teumanyong bak droen ya Rasulullah. Benarkah tak lama setelah ini droen Rasulullah akan neukeubah kamoe dalam dunia nyoe?" Neukheun lé Abu Bakar, neudeungoe beugét, nyoe malam nyoe, bék roh tanyoe ureuëng nyang peubuet-buet, nyang buet geutanyoe, ya Abu Bakar. Nyang buet geutanyoe, peunan jeuet keu susah para sahabat barojih, dan buet geutanyoe tidak pernah neuharab lé Rasulullah, kita termasuk orang yang mengkhianati di dalamnya. Neutanyong lé Rasulullah, "Kiban maksud droeneuh Abu Bakar?" "Meunoe ya Rasulullah, bunoe lôn na lôn deungoe, 'Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina.' Wahai Rasulullah, meunyoe ayat nyan ka neupeutreun, berarti perjuangan ka selesai. Nyoe ya Rasulullah hana lé peperangan." Nyoe Nabi neujaweueb, "Wahai Rasulullah, meunyoe memang ata nyoe ka beutôi, berarti Islam ka sempurna, perjuangan ka sempurna?" "Ka." "Wahai Rasulullah, meunyoe nyoe ka terjadi, berarti secara resmi, secara tidak langsung, tapi itu pasti, droeneuh akan berpisah dengan kamoe, karena tugaih droeneuh dalam dunia nyoe mengajak manusia, mendakwahkan risalah, membicarakan syariat, menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar kepada manusia yang tinggal dalam dunia. Kalau semuanya telah selesai, berarti, wahai Rasulullah, droeneuh hanya padum-padum masa ke depan pasti akan berpisah dengan kamoe." Nyoe pukon. Neujaweueb lé Nabi, nyoe. Watée neukheun nyoe, barô sahabat laén klik. Neukheun treuk lé Abu Bakar, "Wahai Rasulullah, meunyoe droeneuh hana lé, lôn han ék lôn tanggong jaweueb buet nyoe. Na neutudôb droe lé ureuëng droeneuh hana geutanyong bak Nabi. Beurapa ribu sudah nyawa nyang meulayang, puluhan ribu nyawa telah keluar dari jasad untuk membelakan agama ini. Kita ridha saudara-saudara geutanyoe ka abéh meuninggai, ka abéh syahid bak geubela agama nyoe. Wahai Rasulullah, meunyoe droen ka hana lé, lôn kon lôn peugah hana yum, tapi nyawa mereka seolah-olah tidak ada lagi nilai dalam jihad yang telah mereka lakukan. Wahai Rasulullah, puluhan ribu aneuk yatim, ayah jih ka syahid, ayah jih ka meuninggai, aneuk yatim meutamah dalam donya nyoe. Padum ploh ribée droe ureueng inong ka janda hana lé lakoe, nyang linto geuh nyan ka geuwoe bak Allah bak geubela agama nyoe. Dan berapa banyak sudah biaya yang telah kita berikan, bukan rugi, tapi wahai Rasulullah, lôn han siap agama nyoe teungoh dipeuanco, agama nyoe teungoh reuloh karena perjuangan meulimpah raya. Baru Rasulullah neumoe, "Wahai Abu Bakar, lôn lakée meu'ah. Nyoe bak ureueng droen mandum lôn lakée meu'ah. Lôn manusia. Lôn manusia biasa, tapi Allah neuamanahkan wahyu bak lôn. Wa atmamtu alaikum ni'mati." Allah ka neumeujanji bak droeneuh, akan Allah Ta'ala sempurnakan nikmat kepadamu. Wahai Rasulullah, benarkah kematian itu sudah sangat dekat denganmu? Nabi hana neuseuôt, cuma hana anggôk. Uroe nyoe mak, nyang neuklik Abu Bakar jameun, kon uroe nyoe, ka ploh thon nyang ka u likot. Bahkan mungkin ratusan tahun sudah, Islam sudah tidak dihargai oleh manusia yang tinggal dalam dunia. Yang paling sakit, tanyoe ureueng Islam sendiri berani menyakiti Islam dari dalam. Lôn nyang ka lôn peugah teungku. Nyoe kali nyoe bak ureueng Aceh khususnya. Secara umum bak umat Nabi Muhammad. Meunyoe hana meureumpok péng meu-500 juta, takirém u Palestina, malée geutanyoe. Na neukalon aneuk manyak nyan ipajoh naleueng. Entah apa rasa ilalang di mulut mereka. Rumput yang mereka makan seolah-olah lagée aneuk geutanyoe pajoh KFC. Lagée aneuk miet geutanyoe ipajoh pizza bagi aneuk ureueng kaya. I Palestina uroe nyoe hana cerita pajoh makanan mangat. Imeurupah-rupah naleueng lé aneuk Palestina. Mungkin di mata kita yang kita lihat rumput ilalang, tapi Allah bisa imkan merubah rasa rumput menjadi makanan yang lezat di lidah mereka. Hana mustahil nyan. Allah Ta'ala jeuet neubri, tetapi perhatian geutanyoe malam nyoe. Bak ureueng Kuman Tanjong hana geukirém, geupeugah geuneuk mita beugét jak. Yakin geuh ureueng nyan akan na ureueng jok meuh. Keucara geuh. Aneuk manyak Palestina watée gilhô-gilhô lé teuntra Israel na yo? Han. Itanyong lé wartawan, hana yo keu ikah keu teuntra Israel? Hana. Beuhe awak kah ngon awaknyan? Beuhe. Padahai imat bak jaroe na batée. Pakon awak kah hana yo keu awaknyan? Kami tidak takut karena kami masih punya saudara. Saudara awak kah, muslimin wal muslimat di mana pun berada. Umat Nabi Muhammad. Hai aneuk manyak, teungku ka hana ituri jih keunoe. Tapi jih teupeue, lam donya nyoe na umat Nabi Muhammad. "Innamal mu'minuna ikhwah," Allah ka lheueh neupeugah. Coba nampakkan kita bersaudara dengan mereka. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng Indonesia, negara pertama yang mengakui merdeka, Indonesia merdeka adalah negeri Palestina. Masyarakat Palestinlah yang keluar dari rumah, mereka membuat orasi, "Indonesia telah merdeka." Dudoe teungku barô trok awak laén. Dudoe barô diikot lé nanggroe-nanggroe laén, nanggroe donya. Meunyoe tapeugah keu jasa, raya jasa awaknyan. Mana sinang bangai jih ureueng nyang di Jawa meunyoe toe ngon kée ka kuikat ih. Bak umpung kumoto nyang paih taikat i dara cuang nyan. Wai teupeue mai jih. Maka ipeugah aju, Masjidil Aqsa hai teungoh kheun. Lé masjid lusa ipeugah jih. Ka sok-sok tahu sejarah. Nyoe lôn peugah beu, oh. Nyoe ayat nyoe, meunyoe ayat nyoe tabaca, mungkin tanyoe ramé nyang teubaca. Karena nyan bak juz amma, aneuk-aneuk tanyoe mungkin baca cit. Cuman tapeugah nyoe supaya ngon na peumahaman. Meunyoe tanyoe ureuëng awam ataupun geutanyoe hana tabuka kitab tafsir, meumacam-macam, meupeudua lhée boh, hana tateupat putra beurita nyang teungoh geupeugah nyan. Peue? Bismillahirrahmanirrahim. Wattin. Wat zaitun. Wat turi sinina wa hazal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, summa radadnahu ila asfala safilin. Sampai deungon habéh nyang geuboh nan deungon surat Tin. Geutanyoe tapike putra nyang neupeugah dalam Al-Qur'an nyan. Kok bisa pohon tin itu menjadi berita aktual dalam Al-Qur'an? Ada apa dengan pohon tin? Geubeudôh ureuëng Aceh nyang hana muphom, jak mita bibit bak tin pula keu rumoh sibak sapo. Keupeue neupula peue bak nyan, bak tin, keupeue neupula bak tin, hana ka teupeue kah wattin lam Qur'an. Nyang keuh nan carông. Ha, nyang geuéh teuyu bak tin nyan, baik pajoh kaméng. Peue geupeugah wattin nyan, peue geutanyoe geuyue buka, geuyue pula bak tin sibak sapo? Kon. Wat zaitun. Jadi awak meukat minyeuk zaitun, ayat nyan ibaca, ngak gét lagée ubat. Ipeugah minyeuk nyoe, minyeuk syuruk, minyeuk Qur'an nyoe. Ha, minyeuk zaitun, ka ipeugah minyeuk nyan bisa mengobati semua penyakit. Beutôi. Dengan izin Allah, ubat. Tapi putra meudaleh dengan wat zaitun. Masih cukup banyak pohon-pohon lain yang memang dalam bak kayée nyan juga na ubat. Pakon hana Allah Taala peugah? Nyoe meuiréng geuseubut lé Allah, "Wattin, wat zaitun." Putra masalah deungon tin dan zaitun. Singkat cerita, neutanyong jameun lé Ibnu Abbas bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ada apa dengan masalah ini? Putra maksudnya?" Jadi watée neudeungoe lé Ibnu Abbas, dudoe gobnyan neusimpulkan makna deungon tin, nyan geuseubut bak kayée, nan bak kayée. Tapi nyang geumaksud bukan pohon kayu itu. Peue cit? Tempat tumbuh pohon tin yang terbanyak pada waktu itu. Pat? Nanggroe Syam. Nyang neuneuk peugah, "Wattin, demi pohon tin." Artinya Allah Taala neupeugah, nyang neuneuk peugah lé Allah, "Demi negeri Syam." Suriah lah uroe nyoe, ataupun Syria. Zaitun, sampéng nyan. Karena nyan jiran keu ureuëng nyan. Syam, nanggroe Syam, Palestin, zaitun, maksudnya adalah Palestin. Wat Turi Sinina, riwang keunoe bacut treuk, Bukét Tursina, Wat Turi Sinina, Bukét Tursina nyang neupeugah. Meukan le bukét laén tu, pakon Bukét Tursina nyang neutuléh. Na geuseubut dalam Al-Qur'an na padum-padum boh nan bukét. Di antara laén bukét nyang teumpat meusangkot kapai Nabi Nuh. Watée Nabi Nuh jameun dalam ie raya, ka seuleusai ie raya 40 uroe 40 malam dalam seujarah, seubahagian ulama mufassirin berdasarkan hadis-hadis dan kisah daripada nyang neubaca oleh para ulama daripada kisah-kisah anbiya, berdasarkan hadis Nabi, dalam Al-Qur'an Allah Taala neupeugah, "Wastawat alal judi." Judi nyan kon judi online. Ataupun kon ureuëng teumaroh. "Wastawat alal judi." Dengan takdir Allah, dengan kudrah Allah, Allah mentakdirkan wastawat alal judi. Bersandarlah, bersamaanlah, berhentilah kapai Nabi Nuh di ateueh Bukét Jud. Pat iduek Bukét Jud nyan? Nyang ka lheueh neupareksa lé ahli seujarah Islam, Kan ahli sejarah nyang ka ituléh-tuléh nyan, awak seutôt-seutôt kapai reuleuh. Kan kapai Titanic nyoe. Ha, ireumpok seutôt. Nyan gunong nyan kapai Nabi Nuh teudong dudoe watée ié raya ka mulai dit, kapai Nabi Nuh teudong di ateueh Gunong Judi. Nan gunong nyan Bukét Jud. Nyang taneuk peugah na geuseubut dalam Al-Qur'an juga bukét. Teutapi, meunyoe bak ayat nyoe langsong Allah Taala neukheun, "Wa Turi Sinina." Demi Bukét Tursina. Pat iduek Bukét Tursina? Dalam daerah Mesir. Bukét Tursina nyan bukét geuduek Nabi Musa jameun. Watée Nabi Musa neujak beurmunajat, "Wa kallamallahu Musa taklima," Nabi Musa neukhaluet, neukhluah di ateueh bukét nyan seulama 40 hari. Neuistighfar, meunyoe dalam bahasa geutanyoe, memuja-memuji Allah, melakukan ibadah. Karena sembahyang bak nabi-nabi jameun nyan beda-beda. Menurut nabi, menurut kejadian pribadi-pribadi, neuseumayang. Lagée meuseu sembahyang luhu. Nyan meunyoe takalon dalam hadis, artinya para nabi-nabi na seumayang keu saboh-saboh sapo. Dengan nama yang sama, waktu yang berbeda, masa yang berbeda. Nyang phon seumayang suboh geupeugah Nabi Adam. Siapa manusia pertama yang melakukan salat subuh? Tapi man limong boh watée meusapat bak Nabi Muhammad. Nyang keu nyan nyang neupeugah lé Allah, "Lôn bi keu umat gata Muhammad nyang hana kubi keu awak laén. Ubena nyang pernah lôn jok keu awak laén, lôn peusapat Muhammad, lôn jok keu umat gata mandum." Karena umat gata khairun ummah ukhrijat linnas. Sebaik-baik makhlukku, sebaik-baik manusia yang aku ciptakan di dunia, dari masa ke masa, umatmulah yang terbaik, wahai Muhammad. Peue treuk alasan, ya Allah? Nabi neutanyong bék malée aneuk, bék malée donya akhirat. Bék lheueh geupeumulia lé Allah Taala, tanyoe tacok keumuliaan nyan tapeutiek droe dalam keuhinaan. Neujaweueb lé Allah, "Tapi na syarat Muhammad, umat gata terbaik itu na syarat. Meunyoe awaknyan han item peuna syarat nyoe, awaknyan leubeh hina daripada nyang laén." Watée Nabi Musa jameun, lôn lakée meu'ah, pakon Nabi nyan neubeuet HP, ayah sôb telepon, hana mungken han kubeuet. Nabi keuneuk ngon tho lé geupeugah haba nyan, hantom geubeuet HP beureukat. Ayah telepon. Meunyoe geupeugah ka jeuet jak woe, mi-mi u Kubah, kujok pulang. Na ka jeuet lôn cok, lôn cok api, tak nyang lôn lakée meu'ah. Ka. Jadi, watée Nabi Musa neupeurintah lé Allah jak u Bukét Tursina, i Nabi Musa juga na neuseumayang. Neuseumayang peue Nabi Musa? Seumayang nyang neuseumayang lé Nabi Musa, seumbahyang Isya peuet rakaat. Karena bak Nabi Musa na keususahan peuet boh, dudoe geupeugadôh lé Allah, mensyukuri nikmat, saboh susah gadôh neupeubuet saboh seumayang. Karena meusigoe neupeugadôh lé Allah, ka kheueh neuseumayang ban peuet. Nabi Adam seumayang suboh. Watée Nabi Adam ban trok keunoe donya uroe meunan dalam seujarah, tiba-tiba meutrok teumalam. Mata uroe ka ilôb, susah Nabi Adam hana neutuho jak, beda that deungon dalam syeuruga, neutanyong bak Allah, "Ya Allah, pakon seupôt lagée nyoe?" "Donya nyan Musa, nyan Adam, beutateupeue lé gata donya." Dudoe. Peue dudoe? Poh 6 beungoh mata uroe teubiet lom. Nabi Adam neusyukuri nikmat. Yang pertama, bersyukur di atas nikmat yang Allah Taala berikan itu biet cahaya. Yang kedua, Nabi Adam neusyukuri karena Allah ka neucabut kegelapan. Geuseumayanglah dua rakaat. Nyan sebab bak umat Nabi Muhammad neujok mandum. Syarat nyang neujok lé Allah keumuliaan umat Nabi Muhammad baru neupeumulia bandum, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Seulama tanyoe bandum tatem tanggong jaweueb di ateueh amar ma'ruf nahi mungkar meunurot tugaih droe teuh maséng-maséng, insya Allah, insya Allah, Allah neubri keumuliaan keupada geutanyoe. Dalam rumoh tangga, berarti ma ngon yah nyan beutanggong jaweueb keu aneuk geuh. Amar ma'ruf nahi mungkar wajéb berjalan dalam kehidupan. Ka. Watée Nabi Adam, Nabi Musa neubeurangkat jameun, neujak u Bukét Tursina, peue treuk alasan? Karena Allah mengkehendaki untuk berbicara langsung dengan Nabi Allah Musa. Neuduek Nabi Musa nyan bak Bukét Tursina nyan neupeugah, na saboh, na sineuk aneuk batée nyang hi teumpat duek, tapi kon lagée kurusi, tapi batée nyan suci, bercahaya, gleh, putéh, geuboh nan dengan makam lil hawadis. Artinya, tempat duduk khusus yang Allah Taala bri keu makhluk untuk tembus hijab ngat deuh neudeungoe peue treuk nyang peureulée neupeugah lé Allah. Makam lil hawadis mak na lhée macam, ya. Makam lil hawadis na lhée boh teumpat. I donya saboh, pat iduek, i Bukét Tursina. Ideh i ateueh langét na saboh, pat iduek, lewat Rafraf. Neujok nyang i ateueh langét keupada Nabi tanyoe Nabi Muhammad bak malam Isra Mi'raj. Nabi tanyoe neudong bak teumpat nyang geuseudia lé Allah. Allah hana teumpat. Nyang neujok teumpat keu geutanyoe. Allah tidak bertempat. Meunyoe teukeudi taneuk peulogika ngon pikeran, logika. Nyoe meuteue ureuëng nyoe nyang na lam HP nyoe, nyang geunonton melalui live streaming malam nyoe. Nyang lôn peugah deuh geudeungoe, óh lheueh nyan wajah lôn deuh neungieng. Pat lam HP. Tapi lôn kon lam HP, lôn pat kuduek. Lôn kuduek di kurusi nyoe. Peue treuk nyang lôn peugah ureuëng nyan deuh geudeungoe. Hana meutateupat-teupat pih geuduek nyan, pui di Medan, di Jakarta, di luwa nanggroe hana tateupat. Lagée tanyoe nonton. Seulama taduek ikeue HP, tamat HP, deuh. Nyan keu cuntoh cém. Óh lheueh nyan saboh treuk makam lil hawadis, Allah Taala bri, Allah Taala keubah dalam syeuruga. Nyang neujok lé Allah keupada ureuëng nyang beriman, watée akhé daripada nikmat nyang neuseumpurna lé Allah dalam syeuruga, nikmat nyang paleng lagak dalam syeuruga kon buah-buahan dan kon seunangan nyang laén, teutapi nyang paleng rayeuk nikmat dalam syeuruga, kita bisa melihat Allah dengan mata kepala. Tanyoe na teumpat, Allah hana teumpat. Allah kon lam syeuruga. Watée Nabi Musa neubeurangkat neupeugah, dan satu tariwang bak thot nyang neupeugah haba Nabi dengan Abu Bakar. Watée Nabi Musa neujak, dihadang lé Iblih. Itanyong lé Iblih, "Ho keuneuk jak, Musa?" "Kah nyoe, Musa?" "Nyoe." "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak keunan," geupeugah lé Nabi Musa. "Kadang ilée, soe kah kayue adong lôn? Lôn na peue keuneuk peugah bak kah, kah keuneuk meurumpok ngon Allah Taala nyoe. Pat ka teupeue kah, kon nyoe peue kon? Kah nabi han jeuet seumeungeut, rasul." Hai nyoe Nabi Musa pih hireuen keu pakai teupeue gobnyan jak, padahai sidroe ureuëng hana geupeugah. Nyang na geupeugah bak Nabi Harun sagai. Bak Nabi Harun geulakée idin geuyue jaga umat beudôh Nabi Musa na beurangkat. Tapi kok na ureuëng teupeue? Dudoe ipeugah, "Lôn nyoe Iblih. Sengaja kupreh kah inoe na peue keuneuk peugah bak kah. Nyang bék kapeugah ata hana peureulée kupoh keu geupeugah." Nabi Musa beuhe keu Teungku, beutôi-beutôi beuhe. Meuhana beuhe ka hase geulawan Firaun. Peugah lé Iblih, "Lôn na peue kutanyong bak droe keuh. Tapi nyoe kon bak kah, kareuna droe keuh nabi, kareuna droe keuh rasul, kutanyong bak meulalui droe keuh. Tapi bék kajaweueb kah. Lôn kuyue tanyong bak Allah Taala siat. Watée kah ka kapeugah haba ngon Allah, katanyong that masalah lôn." "Peue teuma masalah keuh kah?" "Lôn keuneuk tobat. Ka ci tanyong bak Allah Taala, ék geuteurimong?" Geuseuôt lé Nabi Adam, "Nyan ka tanyong bak lôn, pajan ilée Allah Taala nyang hana ka geuteurimong tobat, kon bak kah kutanyong. Kuyue tanyong bak Allah Taala. Katanyong siat, meunyoe lôn kutobat geuteurimong buhan." "Nyan bék tuwoe keuh, hana kujak taho inoe kupreh." Jeuet geupeugah Nabi Musa, "Kapreh, kaduek jih inoe, teukuwoe untuk kupeugah." Beudôh Nabi Musa geujak jeuet buet droe geuh. Watée ka seuleusai Nabi Musa neupeugah haba ngon Allah, neujok peurtanyaan, "Wahai Allah, na amanah bak lôn. Amanah beuet. Lôn watée lôn jak keunoe baroesa, watée lôn jak keunoe uroe nyan, na ipreh lé Iblih, meurumpok lôn ngon Iblih." "Pat meurumpok, wah?" "Na meurumpok inan bak simpang nyan." Nyan bahasa tanyoe mah hana geuteupeue lé Allah Taala gata teumanyong. Nyan geukheun sunnatullah. Allah sinan teumanyong, kon hana neuteupeue. Nabi Musa pih neupeugah lagée na. Peue teuma ipeugah ma Iblih? "Iyue tanyong bak lôn, ya Allah, ijih neuk tobat. Man, meunyoe itobat, ék neuteurimong, ya Allah?" "Musa, bék kajak urusan buet jih, Iblih nyan. Hana katuri kah jih. Lôn nyang peujeuet jih. Lôn nyang leubeh turi jih, kah ka urôh buet droe keuh mantong." "Kon ya Allah, nyoe payah neujaweueb. Kareuna jih preh lôn, bék hana mupeugah lôn treuk." "Musa, kupeugah bak droe keuh nyan Iblih. Idroe keuh ka teuka peubuet buet droe keuh. Ya Allah, lôn mohon. Jih preh lôn, bék sampai dawa lôn ngon jih. Kapeugah bak jih meunyoe kabit itanyong. Meunyoe kabit itanyong, tapi kupeugah, nyan Iblih. Kah hana katuri Iblih, tapi nyan Iblih. Nyan kabit katanyong kupeugah, meunyoe jih neuk tobat, kuteurimong. Syarat, peugah bak jih, yue jak sujud bak kubu Nabi Adam. Yue jak bak kuburan Adam, yue sujud." "Meunyoe itanyong peue laén, ya Allah?" "Peue teuma itanyong?" "Meunyoe ipeugah bék jak keunan pakriban, bék nyan buet pakriban. Kayue jak mantong, kayue dong bak kubu, kayue eu ateueh kuburan siat, han item sujud, ka hana peue-peue. Jih meumasalah ngon lôn, kuyue sujud keu Adam, han item. Kareuna han item, meunyoe bi neuk tobat, beudôh jak, yue jak sujud bak kuburan." Meunan kapeugah. "Meunyoe han item, ya Allah, kayue dong mantong inan. Meunyoe han item, ya Allah, kayue lewat mantong. Meunyoe han item, ya Allah, jak woe." Le that peue kapeugah, jak woe. Ka keuh beudôh Nabi Musa geuwoe. Bit ipreh lé Iblih. Awai jih tanyong, "Ka kawoe?" "Ka." "Kiban geupeugah?" "Ka beureh." "Peue beureh?" "Geuteurimong tobat." "Kiban cara?" "Geuyue jak bak kubu Nabi Adam." "Peubuet?" "Geujak sujud." "Hai Musa, teungoh udeb hana kusujud. Uroe nyoe teuka sujud keu batée jeurat jih. Nyang na-na mantong kapeugah, bék kapeugah haba bangai ngon lôn kah. Barô lahé keuh. Nyang laén mantong." Na geupeugah lé Allah Taala laén. "Peue?" "Geuyue jak bak kubu Nabi Adam, hana geuyue sujud. Meunyoe han katem sujud, geuyue dong-dong dari nan siat." "Nyang laén bék nyan. Geuyue lewat mantong. Hana payah eu." Ijaweueb lé Iblih, "Hai Musa, kupeugah bak kah, meunyoe nyan syarat, hana geupeutobat hana peue-peue. Meunyoe nyan syarat, hana meuáh, hana masalah. Rab iék panah keu Nabi Musa. Alah hana meurusan gobnyan ngon jih. Sabai gobnyan meurusan ngon Fir'aun. Meunyoe bit meurusan, sang geumat geupoh. Gét-gét geuteumanyong, nan teupeue jaweueb dudoe. Ikée meunyoe nyan syarat hana geupeutobat geutanyoe. Nyang keujeuet Allah Taala peue geupeugah, nyan Iblih Musa. Kana si ureuëng lagée modern Iblih kah? Ikée meunyoe nyan syarat hana payah tadi, kacok teungku-teungku keu kah. Kana tanyoe meunan nyan kah? Ti tanyoe inong, tanyoe agam, tanyoe karu lam rumoh tangga, ilakée meuáh lé lakoe peurumoh, meunyoe nyan nyan meuáh, neucok meuáh-meuáh keudroe, hana kupeue ku. Teumeureuka kah, ka béreh, hana masalah. Idroen ka gét raya, sabab hana teumeureuka sagai. Han jeuet tanaseuhat, Teungku. Manusia nyang ka hi Iblih, han jeuet naseuhat lé. Na hana peue, nyang geutaruek yah mé puléh. Caya ayat kursi, caya kunja-kunja i rumoh. Dang-dang puléh. Beudôh Nabi Musa neuwoe. Artinya tantangan demi tantangan Nabi Musa ka lheueh geulewat. Meudaleh nyang tanyoe peugah Bukét Tursina. Bukét Tursina nyan putra urusan ngon geutanyoe. Nyoe lôn peugah nyoe, nyoe that treuk nyoe kupeugah lé ngat neutu'oh bacut, barô kuhue céléng. Meunyoe kriet lagée hana kupeugah, nyan malam singoh pat kuduek kupeugah keudroe. Kée brok kai ku meujanjan. Kusumalén. Ho nyang kujak kupeugah, awak panggôi Lhokseumawe baroe jih kungieng hana kriet, lawét nyoe putôh bulée geutiek kriet. Gak-gak kée aku peuleumah aneuk Palestina itimbak lé Israel, siribée geujok péng, peue paléh ureuëng. Nyang kukheun na, man hana ya Nabi aneuk upat kamoe, ka lôn kupeugah meukeue. Nyang meunoe ju kupeugah, adak jeuet bék neupeumalée gampông ku. Nyoe that jeuet bék malée gampông. Tangieng ngon treuk padub meusapat malam nyoe nyang barô tacok keusimpulan. Aléh pih lé Pak Ketua bunoe ka lheueh geupeugah, na rahasia nyang han jeuet peugah ilée lheueh-lheueh tenda. Di antara nyang keuneuk peugah ngon treuk nyoe, nyoe masalah seudeukah nyoe. Bukét Tursina meudaleh ngon geutanyoe mak, bak akhé donya Nabi Musa, Nabi Musa ka lheueh neujak, singoh bak akhé donya Nabi Isa beserta Imam Mahdi neucok ureuëng beriman, hana le ureuëng beriman watée nyan. Meunyoe jumlah terbanyak nyang neupeugah lé para ulama, lhée boh peundapat ulama. Watée dajeu ka iteubiet, ureuëng meuiman nyang na ureuëng, na nyang peugah 12.000 droe, na nyang peugah 9.000 droe. Peundapat terakhir, seluruh dunia nyang na sajan Nabi Isa beserta Imam Mahdi, 18.000 droe. Dari timu sampai trok u barat, dari masyriq sampai trok u maghrib, nyang na beriman ureuëng, nyang keujeuet bala paling dahsyat, nyang keu bala trok dajeu. Ubena manusia dalam dunia ramé, mayoritas, tidak tersisa 1%, 0,0% yang beriman. Yang lain mandum jeuet keu peungikut dajeu. Naudzubillah min dzalik. Nyang keujeuet bék teuharab peumeurumpok ngon dajeu. Ladôm ureuëng na keu ulok-ulok. Droe keuneuk meujeuet bék meuninggai ku ilée. Pakon? Keuneuk ngieng dajeu kiban hi. Mampak kadang teuka ngieng dajeu, ku ucong-ucong u ka hana iteupeue na. Iteupeue ku. Iteupeue. Dajeu nyan idawa droe bak ureuëng ramé-ramé jih Tuhan. Bisa diubah bermacam-macam kejadian. Ureuëng udeb, ureuëng maté, jeuet ipeuudeb. Nyang penting jih beudiakui sebagai Tuhan. Ujeuen teungoh hana rhot, itunyok awan ikheun, "Ya sihab, amtir, hai awan, kapeutreun ujeuen, lôn kupeurintah kah." Itreun ujeuen sampai banjir lam donya. Dajeu watée iteubiet phon itawar ujeuen keu ureuëng. Dudoe bak kayée udeb mandum, kareuna bak jih na tupông nyang geujok lé Jibril di ateueh peurintah Allah, tupông nyang neuboh nan pun na nyoe, tupông keuhidupan. Ata dalam syeuruga. Nyang jih jak barangkaho pangkai tupông nyan na. Sipreuk-sipreuk keudroe, ipeungeut ureuëng rata sagoe. Nyang na meuiman 19.000 droe. Man meunyoe 19.000 droe nyang na tinggai ureuëng, kan hana saboh kota Lhokseumawe mak kah? Meusaboh keucamatan tan. Saboh keucamatan di Aceh Utara, meunyoe 18.000 nyang tinggai tacok angka le, ju tacok ju le, ngat le bacut. Mantong leubeh ureuëng, mantong leubeh ureuëng dalam keucamatan, leubeh dit ureuëng nyang beriman. Nyan seluruh dunia yang tersisa orang yang beriman kepada Allah, nyang geutem deungoe dakwah Nabi Muhammad, nyang mantong geuibadat hana brôk akai, sikureueng 18 ribée droe. Bayangkan. Yang lain ke mana? Menjadi penghuni neraka. That jai ureuëng maté watée nyan. Óh watée teubiet dajeue, nyan ureuëng ka abéh murtad tu. Dudoe watée geudakwah balek lé Nabi Isa, na nyang keumbali lom keupada nyang beutôi. Na nyang keumbali, na nyang hana. Teutapi nyan masa paleng beubahaya. Watée Jud Majud iteubiet singoh, maté dajeue iteubiet Jud Majud. Lagée neupeugah dalam Al-Qur'an, Jud Majud nyan geubicarakan bak surat Kahfi. "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Jud Majud itu dipenjarakan di dalam perut bumi, artinya geuculok lam lungkiek gunong. Man saboh rombongan ni lé Raja Dzulkarnain, karena Jud Majud dia waktu itu menghancurkan dunia dengan serakah. Jud Majud meulaya that bui. Nyan itreun lam gampông, watée deuk iteubiet ju lam gampông, ipeuhabéh peue nyang na, bak kayée nyang jih pot, bak kayée nyang jih pajoh, maté ukeue, bisa that lidah hai. Ijieb ié lam lueng, tho ié lam lueng. Gadôh mata ié. Begitulah sehingga Allah mengistilahkan mereka mufsid, penghancur, manusia perusak dunia, Jud Majud. Nyang keujeuet na itamsil lé ureuëng, ya, nyang moto balak, moto alat-alat brat nyan nyang kurek-kurek gunong, ya, nyan Jud Majud pura-pura. Ha, kana moto ya iba gunong, nyang puta na ni nyang raya ba, ya. Ha, bulldozer ya, ditumbuk-tumbuk peue nyang na, ya. Ha, nyan Jud Majud modern. Tapi Jud Majud nyan, Jud Majud biet-biet kon awaknyan, kon meusén. Jud Majud biet-biet na lam Quran. Iteubiet ingat. Watée jih ka ineuk peuhabéh peue nyang na, hana meuho jak lé ureuëng, geutanyong lé Nabi Isa, "Ho lôn mé ureuëng nyoe?" Treunlah Jibril di ateueh peurintah Allah. Neupeugah lé Jibril, Allah neupeurintahkan manusia nyang na sajan gata Isa beserta Imam Mahdi, cok mé ateueh Bukét Tursina. Oke, ka keuh geuarah trok u Bukét Tursina, teubiet i Palestina, jak u Mesir. Wattini wa Zaitun wa Turi Sinina. Ini tiga daerah ini adalah penghujung dunia, awal dunia dimulai di situ, ujung dunia juga i sinan, mak. Berarti meunyoe geutanyoe tapeuseulamat Palestina, geutanyoe menyelamatkan berita nyang na dalam Al-Quran. Nyoe sengaja lôn peugah nyoe bak droe, meunyoe tapeugah Masjid Al-Aqsa nyan luwah that. Ubena lé Masjid Al-Aqsa, luwah. Masjid Al-Aqsa nyan komplek luwah nyan, nyan Masjid Al-Aqsa mandum nan ni. Man nyang na kubah kuneng nyan, kon, nyan kon Masjid Al-Aqsa. Dalam komplek Masjid Al-Aqsa, kubah kuneng nyan, nyan iyueb kubah kuneng nyan batée nyang iseutôt Nabi malam Isra Mi'raj. Watée Saidina Umar neujak u Palestina jameun geujak cok aneuëk gunci, geujak cok aneuëk gunci masjid. Lé Saidina Umar jameun, geukalon lah batée nyoe dua aneuëk sebagai bentuk menjaga kehormatan kepada Baginda Nabi Muhammad, geupeugét lah kubah. Ha, nyan kubah sahra nyan, kubah kuneng nyan, nyan imiyueb jih batée meugantung dua aneuëk. Batée seutôt Nabi. Watée Nabi neugilhée ateueh batée sa, neuék ateueh batée dua, beudôh Nabi neuék ateueh burak, aneuëk batée nyoe seutôt Nabi, neutham lé Jibril. Ho keuneuk jak geutanyong lé Jibril. Geutanyong bak batée, "Ya Hajar, ho keuneuk jak kah?" "Lôn kuikot Rasulullah." "Kif," geupeugah. "Dong. Kamoe kon meujak piknik, inan dong." Ka keuh i batée nyan itreun u bumoe han dé, iék u ateueh pih han geubi ék, idong teuh inan bak that meugantung. Nyan sebagai bentuk mukjizat Nabi Muhammad. Batée sendiri diikot Rasulullah. Karena dia sudah dipijak oleh kaki Nabi, dia tidak ingin diinjak-injak oleh manusia lain. Nyan ban dijaga kehormatan droe. Nyan neukalon, artinya makna daripada kemuliaan daripada Nabi Muhammad di antara lain. Wa hadzal baladil amin, Nabi Isa watée ka lheueh selesai treun dari Bukét Tursina, wafeuet Imam Mahdi, neuseumanoe, neupeugaphan, neuseumayang, neutanom lheueh neutanom Imam Mahdi, neupeutimang ureuëng na siat saho lé Nabi Isa, dudoe Nabi Isa geulakée idin bak ureuëng ramé-ramé watée nyan, beudôh Nabi Isa neulangkah u Masjidil Haram. Dudoe neuriwang u Madinah. Dalam seubahagian kitab neutuléh, ilikot kuburan Rasul, dalam makam Nabi, dalam raudhah nyan bak kuburan Nabi, Nabi nyang paleng rot keu Abu Bakar ilikot, ilikot nyan Saidina Umar. Bak sagoe nyoe, nyoe lam petak nyoe, Nabi, Abu Bakar, Saidina Umar, nyoe inoe kosong. Neupeugah lé para ulama, beudasarkan na hadih cit nyang bahwa Nabi Isa singoh wafeuet gobnyan di nanggroe Madinah. Geutanom lé ureuëng Madinah watée nyan dilikot Saidina Umar. Nyan wa hadzal baladil amin. Meunyoe taneuk peugah keu bah Palestina, brat. Watée tadeungoe bak video nyan, nyan kan rekayasa. Ureuëng Palestina berharap kita ini punya saudara. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah," saudara. Nyoe dakwah geutanyoe malam nyoe membicarakan Maulid Nabi. Berarti kita membicarakan apa yang telah terlahirkan dengan berkat lahé Nabi Muhammad.